Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin jamaah takziah rahimakumullah. Malam ini adalah malam yang keempat atas kepergian tomatoatta almarhum almaghfurah Bapak Drs. Kiai Haji Abdullah Mahmud. Untuk itu, di malam yang keempat ini, mari kita bersama-sama mendengarkan tausiah atau ceramah takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Al-Ustaz Dr. Kiai Muda Muhammad Agus, M.Th.I. Kepada Ustaz, falyatafaddal masykur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Riolo de'napa nakipatterui ceramah takziata ri lalenna kesempatan malebbi'ewe, untuk lebih abbarakka'na, marilah terlebih dahulu kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kedua orang tua kita masing-masing, kepada seluruh guru-guru yang pernah mengajar dan mendidik kita, kepada seluruh ulama di mana pun mereka berada, dan lebih khusus lao ri ale malebbi'na almarhum alena gurutta Kiai Haji Abdullah Mahmud. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ulama berkata, "Al-mautu huwal musibatul uzma." Kematian adalah musibah yang sangat besar. Akan tetapi, masih ada musibah yang jauh lebih besar daripada kematian itu sendiri. Upakulingi, makkeda to panritata, "Al-mautu huwal musibatul uzma." Kematian adalah musibah yang sangat besar, tetapi masih ada musibah yang jauh lebih besar daripada kematian itu sendiri. Agana yaro? Makkeda to panritata, "Al-ghaflatu 'anil mauti." Musibah yang paling besar adalah atakkalupangetta pole ri amatengnge. Kita lupa pada kematian. Na iyanaro saba'na to pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iyahe bola tudangenna almarhum gurutta. Di samping kita hadir untuk mendoakan beliau, juga engkangetta hadere ri lalenna iye wennie, mammuare'i weddingngi mancaji laleng lokka ri kemaneng, nato pada engka marengngerang ri amatengnge, bisa menjadi jalan bagi kita untuk kembali mengingat kematian. Mengapa demikian? Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah telah menciptakan mati dan hidup. Puang Allah Ta'ala pancajiwi amatengnge nennia atuwongnge. Tujuanna iyanaritu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Elo'ki nauji Puang Allahu Ta'ala makkeda iga tau makessing amala'na. Dari ayat itu melahirkan begitu banyak tanda tanya, pertanyaan. Tega iyaro? Di antaranya yang pertama, makkedai, agaro kira-kira hikmana di ayat tersebut Allah mendahulukan mati baru hidup? Agaro hikmana nanapaddioloi narampe Puang Allah Ta'ala al-mauta wal hayata, matewe nainappa tuwoe? Ternyata makkedai to panritata pattafsirewe, sengaja Allah mendahulukan mati baru hidup, al-mauta wal hayata, matewe nainappa tuwoe, nasaba elo'ki naparengngerangi Puang Allahu Ta'ala mengenai amatengnge. Kita ingin diingatkan pada kematian. Apa maksudnya? Kita diingatkan pada kematian karena terlalu banyak orang yang lupa pada kematian. Maega ladde tau takkalupa ri amatengnge. Tega monro buttinna? Tidak sedikit ada orang bertanya, bagaimana caranya hidup sukses? Yagai carana hidup sukses? Tetapi jarang kita mendengar ada orang bertanya, bagaimana caranya mati sukses? Iyaro tuli riakkutanangie hidup sukses, de' munaha nengka nariakkutanangiwi bagaimana caranya mati sukses. Padahal sesukses apapun hidup kita, kalau kematian bermasalah, tidak ada juga gunanya. Kenapa demikian? Yang menjadi awal dan penentu keselamatan kita di akhirat adalah keselamatan kita menghadapi kematian. Oleh karenanya, kuniro monro hikmana, alladzi khalaqal mauta wal hayata. Oleh karena itu, makkedai to panritata, kita perlu siap menghadapi dua hal. Parelluki sadia moloiwi duae sewa-sewa. Tega iyaro? Yang pertama, parelluki sadia mate. Yang kedua, parelluki sadia amatengeng. Siap mati dan siap kematian. Upakulingi, siap mati dan siap kematian. Naiya riasengnge sadia mate, sadiaki tarimai pappetoto'na Puang Allahu Ta'ala. Sadiaki mate bettuanna idi mate, idi massarang tubutta sibawa nyawata. Sadiaki amatengeng, bettuanna siap menerima ketentuan Allah, kalau-kalau ada keluarga kita yang berpulang ke rahmatullah. Yang pertama, kita perlu siap mati. Na narekko de' usala parengngerang, wenni riolo, alhamdulillah, kita sudah mengikuti ceramah takziah sekalipun secara virtual. Ya engkae napaletturengngi alena anre gurutta, Ketua Umum PBDDI, anre gurutta Profesor Doktor Haji Andi Syamsul Bahri Galigo. Narampeangengngi anre gurutta mengenai perjalanan hidup dan setelah kematian seseorang. Nekia, parelluki sadia mate, karena siap menghadapi kematian itu merupakan langkah awal untuk selamat menghadapi kehidupan setelah kematian. Nekia mompo pakkutana, iyagero carana naweddingngi salama molewi amatengnge? Salah seddi haddese'na Nabitta makkedai, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang menjadikan kalimat terakhirnya la ilaha illallah, dijamin masuk surga. Nigi-nigi tau mala werekkada paccappureng kalima la ilaha illallah, ijamingngi tama suruga. Neka yang menjadi pertanyaan, bagaimana caranya agar kita mudah mengucapkan la ilaha illallah? Makkeda to panritata, narekko iyaro maelo ribicara, maega ladde wedding irampe. Kalau itu yang mau dibicarakan, terlalu banyak yang bisa disampaikan. Tetapi mamadaini narekko seddina penjelasan irampe. Tega yaro? Puraka natanai alena anre gurutta Mangkoso. Makkedai, mupahagga apa hikmahnya? Apa hikmahnya ketika ada orang lahir, narekko engka anak lolo jaji, anak bayi yang lahir, diazankan telinga kanannya? Narekko engka anana la jaji, ibangiwi daccolinna. Sementara kalau ada orang sakaratul maut, isunnakengngi, bicikengngi daccolinna kalima la ilaha illallah. Ketika ada anak bayi lahir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu ada orang sakaratul maut, la ilaha illallah. Nekia, upahangngi iyaro pakkutanana gurutta, makkutanai de'na maelo mengkalinga pappebali. Nekia makkutanai elo mappagguru. Walhasil, saya menjawab waktu itu dengan mengatakan, "Wallahu a'lam." Allah yang lebih tahu. Walhasil, makkeda anre gurutta, kalau ada anak bayi yang lahir, diazankan telinganya, kalimat pertama azan adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sementara kalimat terakhirnya azan adalah la ilaha illallah. Pammulanna Allahu Akbar, cappa'na la ilaha illallah. Sementara kalau ada orang sakaratul maut, ibicikengngi daccolinna kalima la ilaha illallah. Aga bettuanna? Makkedai anre gurutta, narekko engka anak lolo jaji, ibangngiwi daccolinna, naripoadangngi werekkada mammulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yang diakhiri dengan la ilaha illallah, seolah-olah elo'i ripuadang lapong anana, makkedana, "Tumbuhlah engkau dewasa, panjang usiamu, malampe umuru'mu, malampe sunge'mu. Nekia ketahuilah, selama apapun engkau hidup di dunia, sepanjang apapun umurmu hidup di dunia, sebenarnya usiamu hanya bagaikan sepanjang lantunan suara azan." Aga bettuanna, hari ini aku perdengarkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan upayakan akhiri hidupmu dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi seolah-olah elo'ki riparengngerangi makkeda sipulampe-lampe'na umurutta ri lebo'na tanae, pastinya akan berakhir dan diupayakan akhir hidup kita adalah kalimat la ilaha illallah. Tetapi yang menjadi tanda tanya, bagaimana caranya agar bisa sampai pada kalimat la ilaha illallah? Ternyata makkedai to panritata, narekko elo'ki malomo puadai nennia malomo lettu ri werekkada la ilaha illallah, maka kalimat sebelum la ilaha illallah kita mesti buktikan. Parellui ripaddupa yolona la ilaha illallah. Sekarang pertanyaan, agaro yolona la ilaha illallah? Di antaranya sebelum la ilaha illallah ada kalimat hayya 'alal falah. Aga bettuanna hayya 'alal falah? Sering diterjemahkan mari meraih kemenangan, mari meraih keberuntungan. Jadi iyaro riasengnge al-falah, kemenangan, iyare'ga keberuntungan. Tetapi mohon maaf, makkedai pabbahasa Ara'e, bahasa Ara'na paggalungnge al-fallah. Pada-pada lebba oki'na al-falah. Al-falah keberuntungan. Al-fallah paggalung. Yang membedakan hanya tasydid, assaddunnami pasisalai. Ko makkeda bacana al-falah, bettuanna keberuntungan. Ko makkeda bacana al-fallah, bettuanna paggalung. Oleh karenanya, anak-anakku yang ada di luar sana, yang sering azan di masjid, padecengi lalo teppunna. Akkeda laloko hayya 'alal falah. Mari meraih keberuntungan. Jangan sampai mugesoi gorae, tappa makkedako hayya 'alal fallah. Uppanna massaddui, makkeda tu bettuanna mari rame-rame jadi petani. Ladde'na sisala, al-falah sibawa al-fallah. Tetapi sekarang mompo pakkutana, agaro kira-kira hikmana keberuntungan bahasa Arabnya al-falah, petani bahasa Arabnya al-fallah. Agaro kira-kira hubunganna? Makkeda to panritata, iyatu paggalungnge simbol pekerja keras. Iyatu paggalungnge simbol pekerja keras, sehingga itu memberi isyarat, narekko elo'ki lolongengngi keberuntungangnge, maka kita mesti semangat bekerja keras. Bila kita ingin mendapatkan keberuntungan, maka mesti bermodalkan kerja keras. Narekko mabbicara ahera i tauwe, maka kerja keras yang dimaksud adalah parelluki matinulu makkamala. Kita perlu memperbaiki amal. Parellui taro maega amala madecetta. Tetapi mohon maaf, biasa irampe ku mappangngajiki. Makkeda sebenarnya dalam beramal itu bukan besarnya, bukan kecilnya. Tetapi dalam beramal yang perlu kita lihat adalah satu, keistiqamahan. Appannennungetta. Upakkulingi, alebbirenna amalae tannia tu amegangenna, tapi alebbirenna amalae appannennungenna. Biar sedikit, yang penting istiqamah, itu sudah jauh lebih baik. Tapi tentunya yang terbaik, iyatona maega, iyatona mannennungeng. Makkeda Nabitta, "Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Amal yang paling dicintai oleh Allah adalah amal yang terus-menerus kita lakukan. Wa in qalla, sekalipun jumlahnya sedikit. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, amala mannennungengnge, namu cedde muna. Taroni cedde, yang penting mannennungeng. Dan sepertinya almarhum gurutta sudah memberikan contoh hal itu kepada kita. Bisa jadi narampe wenni riolo alena anre gurutta ketua umum. Makkeda sejak beliau bersekolah di Parepare, selalu bersama dengan beliau berdua. Bisa dikatakan karakternya sama, sekalipun dalam tanda kutip nasibnya berbeda. Nasaba seddi menre massere, seddi bertahan dampingi gurutta. Tetapi bisa jadi beliau tinggal bertahan mendampingi gurutta, tapi tidak menutup kemungkinan kuro mega barakka nalolongeng pole ri Puang Allahu Ta'ala. Aga sabana kui denre majjelloe, makkeda sitongenna, alebbirenna amalae, tannia tu gara-gara amegangenna, tapi alebbirenna amalae gara-gara annennungenna. Kemudian yang tak kalah penting, khusus kepada anak-anakku semua yang ada di luar sana, santri dan santriwati Galla Raya, ketahuilah, ada sebuah riwayat yang mengatakan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jangan pandang enteng kebaikan sekecil apapun. Aja mupandang entengi amalae, namu maragamuna eccu'na. Sekalipun amal itu kecil, bisa jadi amal itulah yang akan menyelamatkan kita di hari kemudian. Oleh karenanya, selama ada kesempatan untuk beramal, bismillah. Tiga contohna, mohon maaf. Namanya dunia santri, maddupa-rupa modele'na ananae. Nagguruiwi alebbirenna sempajang sunna'na yolona subuh. Mereka pelajari kemuliaan salat sunnah dua rakaat sebelum subuh. Tapi de'to nacedde anak santri jama-jamanna spesialis masbuk. Pokokna asal loki mabbere jama subuh tuli terlambat muni, ha. Samanna menre surat kabarae narekko de'na masbuk. Padahal anak-anakku semua, anu cedde mi aro, dua rakaat mi, tapi apa kata Nabi? "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia beserta segala isinya. Wettunna elo matinro, di tengah malam sebelum tidur berdoa, "Ya Allah, berikan aku kesuksesan di dunia ini." Nanampai sempajang subuh terlambat ni. Oleh karena itu, kepada anak-anakku semua santri Galla Raya, buktikan nasihat-nasihatnya gurutta. Tapaddupai paseng-pasenna almarhum. Karena pastinya bisa jadi yang diajarkan sedikit, bisa jadi yang diajarkan kecil, tapi selama engkaki mattunru-tunru mamalakengngi, tidak menutup kemungkinan itulah yang akan menyelamatkan kita di hari kemudian. Jadi, yana yang pertama, modalnya adalah hayya 'alal falah, mesti punya semangat kerja keras. Nekia, sebelum hayya 'alal falah, ada kalimat hayya 'alas shalah. Aga bettuanna hayya 'alas shalah? Mari melaksanakan salat. Aga bettuanna yahe? Di samping amal kita perbaiki, yang tak kalah penting, salat ini yang harus kita jaga. Salat yang harus kita jaga, dan alhamdulillah, sukkuruki maraja karena kita sempat diajar oleh almarhum gurutta. Sekalipun ia pribadi tidak pernah diajar langsung di meja perkuliahan atau di meja kelas, tetapi wettukku anak-anak mupa, sebelum saya sekolah di Mangkoso, waktu masih menjadi remaja masjid, anak SMP, di Garessi Tanete Rilau. Seringkali orang tua kami, nasaba bapakku imam masiji, alena to seksi dakwah. Beliau selalu memanggil para ustaz, para dai, para gurutta hadir di kampung kami untuk ceramah. Dan saya ingat, salah satu gurutta yang menjadi idolanya saya waktu kecil, iyanaritu alena almarhum gurutta. Narekko alena engka pole menre seddi sumangekku, nasaba makessi seddi wengkalinga, padahal waktu itu saya masih anak-anak, manyameng seddi wengkalinga dakwana almarhum gurutta. Tetapi pastinya bahwa beliau sudah mengajari kita sekian banyak ilmu, utamanya ilmu salat. Iyanahe parellu riamalakeng, terkhusus kepada anak-anakku semua yang ada di luar sana. Narekko mabbicara sempajangngi, mega ladde ayat, mega ladde haddese wedding irampe. Tapi saya tidak ingin menyampaikan ayat, saya tidak ingin menyampaikan hadis mengenai salat. Aga saba'na, malengngo manenni ri seseta iyaro. Curitana urampeangengngi. Curitana. Anre gurutta Mangkoso, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Anaknya cuma satu. Seddi tongemmi anakna gurutta. Makkunrai topa. Iyanaro dalle'na pacceramae. Saya menikah tahun 2013. Tanggal 12 Januari 2015, lahir cucunya gurutta di Rumah Sakit Parepare. Jajiwi appona gurutta di Rumah Sakit Parepare. Sekitar jam 7 pagi. Sekitar jam 10 pagi, engkani anre gurutta Mangkoso lokka di rumah sakit untuk mitai appona. Begitu gurutta masuk ke dalam ruangan, nampak di wajahnya gurutta tanda kebahagiaan. Liwe' rennunna gurutta engka appona. Selesai beliau doakan cucunya, naollika maddeppe. Makkeda gurutta, "Agus, engkana tu anakmu?" Ilaleng atikku makkedaka, "Engka tona tu appota." Ternyata apa yang disampaikan oleh gurutta, "Ingat, sesukses apapun anakmu di dunia ini, sesukses apapun anakmu di dunia ini, kalau anakmu tidak melaksanakan salat, kesuksesannya itu tidak ada artinya, karena ujung-ujungnya anakmu akan masuk neraka." De'pa nagenne siwenni appona gurutta, naparengngerangini manittunna mengenai sempajanna appona. Ingat, sesukses apapun anakmu di dunia ini, kalau anakmu tidak melaksanakan salat, kesuksesannya itu tidak ada artinya, karena ujung-ujungnya anakmu akan masuk neraka. Aga bettuanna iyaro? Parellunna sempajang. Oleh karenanya iyanahe, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Oleh karenanya, ipakessingini amalatta, ijagai toni sempajatta. Dan ternyata sebelum hayya 'alas shalah ada kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada dua kalimat syahadat. Aga bettuanna iyaro? Di samping amalatta tapadecengi, di samping sempajatta ripadecengi, yang tak kalah penting tapadecengi laloi teppetta melalui dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Narekko makessini amalatta, makessing toni sempajatta, madeceng toni teppetta, natollolang ri lebo'na tanae, nasaba semangat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Insya Allah, akko engkai malakal maut pole, malomo ripuada kalima la ilaha illallah. Jadi, makkeda saisanna to panritata, setidaknya inilah yang menjadi jalan untuk memudahkan kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Tapi makkedai Nabitta, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaih." Seseorang itu mati sesuai dengan kebiasaannya ketika hidup di dunia. Mate seddi rupa tau turu pada toha napubiasangnge ri wettunna tuo ri lebo'na tanae. Maka itu berarti parellui ripakkuling-kuling kalimat la ilaha illallah. Ini yang pertama, sadiaki mate. Yang kedua, sadiaki amatengeng. Siap menerima ketentuan Allah kalau-kalau ada keluarga kita yang berpulang ke rahmatullah. Taparajaika addampeng. Di dalam kitab Maraqi Al-Ubudiyah yang ditulis oleh seorang ulama asli Indonesia, kelahiran Indonesia, tapi menjadi ulama besar di tanah Mekah, yaitu Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Iyanaro saba'na riasengngi Al-Jawi, nasaba pole tanah Jawa. Riasengngi Al-Bantani, nasaba pole Banten. Bennengngi pole Mandalle, nulle asenna Syekh Nawawi Al-Mandalli. Ibaca toma kapang ko kita Maraqi Al-Ubudiyah. Dalam kitab Maraqi Al-Ubudiyah, di sana disebutkan sebuah riwayat mengatakan, "Man lam yahzan bimautil alimi fahuwa munafik." Siapa yang tidak bersedih dengan kematian seorang ulama, maka dia adalah orang munafik. Karena tidak ada musibah yang lebih besar daripada kematiannya seorang ulama. Makkedai anre gurutta Syekh Nawawi dalam kitabna, ada riwayat yang mengatakan, "Man lam yahzan bimautil alimi fahuwa munafik." Siapa yang tidak bersedih dengan kematian seorang ulama, maka sungguh dia adalah orang munafik. Aga saba'na? Karena tidak ada musibah yang lebih besar dibandingkan dengan kematian seorang ulama. Biasa tu riengkalinga ceramana almarhum Anre Gurutta Sanusi Baco. Aga narampe Anre Gurutta, ulama meninggal, maka dia pergi bersama dengan ilmunya. Pejabat meninggal, pejabatnya mati, tapi jabatannya masih ada. Orang kaya meninggal, orang kayanya mati, tapi kekayaannya masih ada. Tapi to panrita narekko mate, jokkai sibawa paddissengenna. Begitu banyak ilmu yang dibawa pergi oleh Al-Mukarram Anre Gurutta. Oleh karenanya, sebelum saya lanjut, terkhusus kepada anak-anakku semua, kemarin malam takziah virtual saya ikuti melalui YouTube. Jadi saya tidak masuk di Zoom, tapi YouTube waccoeri. Wengkalingai adanna Anre Gurutta, wettunna mattakziah wenni riolo. Makkeda ternyata almarhum gurutta bisa dikatakan sahabat paling akrabnya beliau. Dan bisa dikatakan karakternya sama, semangat belajarnya sama, termasuk juga kedisiplinan dan akhlak budi pekertinya kurang lebih sama. Anre gurutta, ketua umum, sangat menyanjung beliau dari aspek budi pekerti. Oleh karenanya, terkhusus kepada anak-anakku semua, narekko pale de'pa mutarimai paddissengenna anre gurutta, iyaro paddissengeng maegana, paling tidak engngerang laloi gau'-gau'na anre gurutta iyaro purai muita. Mamadeni iyaro ahlake'na gurutta ipancaji bokong rewe ri kampotta. Kenapa demikian? Mohon maaf, tadi saya pengajian di Segeri. Saya sampaikan di sana, mulianya kita bukan karena banyaknya amal. Mulianya kita bukan karena besarnya amal, tapi mulianya kita karena kemuliaan budi pekerti. Tiga contohnya, Islam punya tiga pondasi. Ada pondasi akidah, ada pondasi syariah, ada pondasi akhlak. Tellu pondasinna agamata, akidah, syariat, akhlak. Tapi ternyata Nabi mengatakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Nautusukka Puang Allah Ta'ala untuk padecengiwi ahlake'na rupa tau. Pertanyaan, magiro Nabitta na ahlake'e narampe? Sementara pondasi agama ada tiga, engka akidahna, engka syariatna, engka to akhlake'na. Tapi mengapa Nabi hanya menyebut akhlak? Makkeda to panritata, itu merupakan pesan bahwa sebenarnya mulianya akidah, mulianya syariat itu ditentukan oleh kemuliaan akhlak kita. Angke'na akidata, angke'na syariatta, taggattungngi ri angke'na akhlaketta. Pede' malebbi pangaderetta, pede' malebbi akhlaketta, pede' malebbi to akidata nennia syariatta. Walaki contoh. Baca doa. Doa tidak mengangkat tangan, oke. Doa dengan mengangkat tangan juga oke. Boleh baca doa sekalipun tidak angkat tangan. Berdoa tidak mengangkat tangan sudah sah. Essani iyaro paddoangetta, namu de' nariakka limatta. Tetapi berdoa dengan mengangkat tangan itu mulia. Malebbi paddoangnge narekko yakkai limae, aga saba'na raf'ul yadaini fi du'a min adabi du'a. Mengangkat tangan ketika berdoa termasuk i pangaderenna paddoangengnge. Namu de' nariakka limatta jajini baca paddoangeng. Tetapi malebbi i paddoangetta narekko yakkai duae limatta. Laki-laki, kalau ada santri datang ke masjid salat berjamaah, ternyata modele'na iyaro santri lokka mabbere jama, maccambi-cambi mi bawang. Menggunakan baju singlet, baju dalam saja. Nainappa massulara puntu yawana uttu'na. To makkeda pattengnganna biti'na. Pertanyaan, essagaro sempajanna? Pappebalinna, essa. Kenapa sah? Karena sudah menutup aurat, massampo ure'ni. Tapi narekko engka santri makkuro modele'na lo mabbere jama ko masiji'e, maccambi-cambi mi bawang, nainappa massulara puntung, de' topa namassongko, essa sempajanna, tapi santri kurang ajar asenna. Ya. Kenapa demikian? Nasaba iyaro denre najamai syaria'e, nekia lennye'i pangaderengnge. Dan ternyata alhamdulillah, yengkalingai wenni riolo komentarna anre gurutta bahwa almarhum gurutta termasuk santrinya Gurutta Ambo Dalle yang begitu mulia akhlak dan budi pekertinya. Oleh karenanya, terkhusus kepada anak-anakku semua, taroni anre gurutta joppa sibawa paddissengenna. Natiwi'ni lao paddissengenna, tapi mudah-mudahan contoh dan keteladanan yang diperlihatkan selama beliau hidup, mudah-mudahan itu bisa menjadi pelajaran berharga bagi kita semua. Oleh karenanya, gurutta sudah pergi, oleh karena itu, mau tidak mau, kita harus siap menerima kenyataan ini. Oleh karenanya, makkedai pasenna Puang Allahu Ta'ala, "Anishkur li waliwalidaika." Pasenna Puang Allah Ta'ala, "Anishkur li waliwalidaika." Bersyukurlah kepadaku dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Aga bettuanna yaro? Anre gurutta Imamu Syaukani ri laleng kitta tafsirena makkedai, naiya riasengnge bersyukur kepada Allah, ijamai sempajangnge. Naiya tosi riasengnge bersyukur kepada kedua orang tua, selesai salat, jangan lupa mendoakan orang tua. Almarhum adalah guru kita, sekaligus orang tua kita. Oleh karenanya, sebagai santri dan alumni DDI Galla Raya, sibole-bolena lalo, tungke-tungke purata massempajang, aja lalo nariallupai untuk mello doangiwi almarhum gurutta. Paling tidak ibaca-bacangiwi suratul Fatihah. Bahkan mohon maaf, engka kitta pura ubaca, iya tonaro nassabari naiyaro iya uamalakeng. Ternyata irampe ri lalenna iyaro kittae untuk abbarakka'na paddissengengnge. Narekko engka kitta elo ibaca, sibole-bolena lalo ibacangngi suratul Fatihah ulama yang menulis kitab itu. Gangkanna iyaro iya uamalakeng. Sehingga tungke-tungke elokku maccarama, tungke-tungke elokku mappangaji, tungke-tungke elokku maddakwah, selalu saya awali dengan mengajak semua untuk membaca suratul Fatihah, termasuk di dalamnya diperuntukkan kepada seluruh guru-guru yang pernah mengajar dan mendidik kita, termasuk di antaranya kepada seluruh ulama di mana pun mereka berada. Aga saba'na, eloki lolongeng barakka. Karena iyamiro saba'na naulleki mabbicara mappakuhe, nasaba engkai guru-gurutta pura pagguruki romai biasa. Oleh karenanya, iyanaro anisykur li wa liwalidaika. Bersyukurlah kepadaku dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Oleh karenanya, bersyukur kepada Allah, laksanakan salat. Bersyukur kepada kedua orang tua, setiap selesai salat, aja lalo nariallupai mello doangi to pajajiatta, termasuk tidak melupakan untuk mendoakan guru-guru kita, karena pastinya guru adalah orang tua kita. Mamadai ladde'ni iyaro narekko ribaca-bacangngi suratul Fatihah alena almarhum anre gurutta, tungke-tungke purata massempajang. Apatalangi narekko engka pengajian ku masijitta he, jauh lebih baik narekko eloi ripammulai pengajiangnge, ibaca-bacangngi suratul Fatihah anre gurutta. Paling tidak itulah cara kita menyambung hubungan, hubungan batin dengan Al-Mukarram anre gurutta setelah beliau berpulang ke rahmatullah. Hadirin yang dimuliakan Allah, terakhir sebelum kami tutup, iyaro agamata setelah ada kematian, tentu de'na cedde ripallawangetta ingin pergi ziarah kubur. Agamata napalaloki lo massiara kebburu. Sekalipun ini adalah pembahasan fikhi, tapi saya merasa de'na magaga urampe, paling tidak terkhusus kepada anak-anakku semua, santri dan santriwati Galla Raya. Alhamdulillah, bersyukurlah karena almarhum anre gurutta kuburannya tidak jauh dari kita, malemma risiarai. Nekia tuntunanna agamata, dan ini bisa dicek, dilihat dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, karanganna anre gurutta Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Aga yaro? Makkedai, kullokkaki massiara kubburu, setidaknya ada tiga hal yang kita lakukan. Sibole-bolena tellu gau ripaddupa ri wettutta lo massiara kebburu. Tiga yaro, yang pertama, jangan lupa memberi salam. Mabbere sellengngi. Nekia, narekko iyaro kebburu isiarai di pekuburan yang banyak, ri lalenna kitta I'anatut Talibin, narampeangengngi anre gurutta sebaiknya dua kali beri salam. Makkeda anre gurutta penulis kitab I'anatut Talibin, syarahnya Fathul Mu'in. Makkedai sibole-bolena lalo wekka duaki mabbere selleng. Kenapa dua kali? Sekali memberi salam begitu masuk pekuburan, dan sekali memberi salam begitu sampai di kuburan yang kita inginkan. Jadi wekka duaki mabbere selleng. Satu, salam umum lo ri sininna to mate iya engkae ri lalenna ro akkebburukengnge. Yang kedua, salam khusus, khusus kuburan yang kita datangi itu. Narekko irapini iyaro kebburu mabbere sellengngi. Kemudian yang kedua, maragaro bere sellenna, narekko lokaki massiara kubur, banyak versinya. Engka makkeda, "Assalamualaikum ahlad diyar, antum salafuna wa nahnu bikum lahiqun." Neke mamadeni iyaro narekko maponcoe naribaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tapi narekko yulle baca malampe, alhamdulillah, itu jauh lebih mulia. Nekia irapi iyaro akkebburukengnge, ternyata anre gurutta Syekh Wahbah Az-Zuhaili narampei makkeda isunnakengngi bacangiwi aya-aya akorang to mateta. Narekko engka tau makkeda degaga dasarna, degaga sumberna, degaga appongenna mabbaca akorang untuk to matewe, samanna dua mitu kemungkinan saba'na nabbicara makkuro. Narekko engka makkeda degaga dasarna, dua mitu kemungkinan saba'na nabbicara makkuro. Agero saba'na? Narekko de namakura bacana, nulle sale bacana. Aga saba'na? Mannessa toha dasarna, mannessa toha kitta'na. Narampe anre gurutta makkeda isunnakengngi bacangiwi aya-aya akorang to mateta ku lokaki massiara kuburu. Sekarang pertanyaan, aga ibacangengngi? Makkeda anre gurutta, narekko yulle patemmerengngi korang, lebbi kessippaha. Tapi jama-jamang lopoi. Mappatemme korang ku kebburu jama-jamang lopoi. Nasaba mawerre iyaro mappatemme korangngi ku kebburu e, oleh karenanya ada yang dinamakan surah-surah pilihan. Na tegaenaro surah-surah pilihan, sininna yahe urampewe engka maneng riwayatna, sekalipun di antaranya ada yang dhaif. Engka maneng riwayatna mate urampe. Tega iyaro? Yang pertama, isunnakengngi bacangiwi surah Yasin. Engka ga dasarna? Engka. Makkeda Nabitta, "Man dakhalal maqabir," nigi-nigi tau muttamewi akkebburukengnge, faqara'a Yasin, nainappa nabacangngi surah Yasin, "Khaffafallahu anhum yauma izin," barakka'na surah Yasin, iringeng-ringengiwi paccallanna ri laleng kebburu, barakka'na iyaro denre surah Yasin. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud rahimahullah. Kemudian, surah Yasin, termasuk lagi di antaranya Suratul Fatihah, termasuk di antaranya lima ayat pertama Al-Baqarah dan tiga ayat terakhir Al-Baqarah. Tapi untuk asukkukenna ibaca toi Ayatul Kursi. Lima ayat pertama, tambah Ayatul Kursi, tambah tiga ayat terakhir. Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu La Raiba Fi, lettu Ulaika Humul Muflihun. Tambah Ayatul Kursi, tambah Lillahi Ma Fis Samawati, Amanar Rasulu, La Yukallifullahu. Tiga ayat terakhir. Engka ga dalelena iyaro? Engka. Itulah yang diamalkan oleh Abdullah ibnu Umar, anakna pangulutta Umar bin Khattab, setiap kali pergi ke kuburan, termasuk narekko pura mangngantara to mate, de nasalai kebburue, sangadi purapi nabacangeng lima ayat pertama Al-Baqarah dan tiga ayat terakhir Al-Baqarah. Narekko engka makkeda de gaga dasarna, de mitu nabaca. Mannessa toha dasarna ya. Kemudian yang ketiga, pura iyaro termasuk di antaranya surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk. Aga saba'na? Makkeda Nabitta, iyaro surah Al-Mulk riasengngi surah Al-Munjiyah, riaseng toi surah Al-Mani'ah. Aga saba'na riasengngi surah Al-Munjiyah, surah mappassalama? Aga saba'na riasengngi surah Al-Mani'ah, surah mallawa, yang menghalangi? Menghalangi dari mana? Menghalangi dari siksa kubur. Al-Munjiyah, mappassalama, mappassalama pole tega, mappassalama pole ri paccallanna kebburue. Kemudian Alhakumut Takatsur, iyaro denre surah Yasin, Suratul Fatihah, Al-Baqarah, Al-Mulk, Alhakumut Takatsur, tabbekka sisenna manengmi ribaca. Iyaro malewe'e ribaca Qul huwallahu ahad. Berapa kali dibaca Qul huwallahu ahad? Makkedai Nabitta, riwayat Imam Tabarani, makkeda, riwayat Imam Ad-Daruqutni, maaf, mohon maaf, riwayat Imam Ad-Daruqutni, makkedai Nabitta, "Man marra alal maqabir," nigi-nigi tau lalewi akkebburukengnge, faqara'a Qul huwallahu ahad, nainappa nabacangngi Qul huwallahu ahad, ihda asyara marrat, 11 kali. U'tiya minal ajri bi adadi ma fiha, iwerengngi ritu appalang singngega to mate iya engkae ri lalenna ro akkebburukengnge. Berarti qul huwallahu ahad sebanyak 11 kali. Kemudian selanjutnya, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali. Narekko yulle baca maneng iyaro, alhamdulillah. Tapi narekko de'na riulle baca maneng iyaro, idi mani pilewi tegaenaro kira-kira malomo nennia masagena ri seseta. Narekko Al-Fatihah mi pale, Al-Fatihah tonaha. Narekko qul huwa mi pale, qul huwa tonaha. Intinya adalah jangan tinggalkan kuburan sebelum ibaca-bacangi ayat akorang tollauta. Setelah itu baru kita baca doa. Iyanaro tellu gau isunnakeng ripaddupa ri wettutta lokka massiara kuburu. Adapun menyiram air, adapun menabur bunga, itu baik, tapi bukan menjadi sesuatu yang harus dilakukan. Narekko eloki boloi wae, silahkan. Eloki menabur bunga, silahkan. Engkaga dasarna yaro? Engka. Tega mono dasarna? Kisahnya ketika Nabi berjalan dengan beberapa orang sahabat. Tiba-tiba Nabi melalui dua kebbur nalaloi Nabitta. Tappa leppangi Nabitta, napoadangi sahabae makkeda, "Empe iyaro pokok koromae. Kemudian ambilkan pelepah kurma yang masih basah." Gangkanna mempe sahabae mala palapa koroma iyaro maricae, nainappa nawereng Nabitta. Kemudian Nabi membelah, nabage duai iyaro denre palapa koroma maricae, nainappa nataro ri yase'na iyaro duae kebburu. Maseleng sahabae. Namakkutana, "E surona Allah Ta'ala, aga bettuanna yahe?" Makkeda Nabitta, "Nabirittaiyangnga Puang Allah Ta'ala makkeda tau iya engkae ri lalenna ro kebburu'e sementara disiksa oleh Allah, disiksa bukan karena dosa besar, tapi disiksa karena dosa kecil yang dia anggap enteng, dosa baeccu nacapa-capari." Tega iyaro? Makkeda Nabitta, kuburan yang pertama, kana yamshi bin namimah. Ri wettunna to ri lebo'na tanae, magala lele mabbali bella, suka mengadu domba, to mappakkui modele'na, icambo memeng ri laleng kebburu. Yang kedua, dan ini perlu diperhatikan oleh anak santri. Makkeda Nabitta, kuburan yang kedua, disiksa di dalam kubur, nasaba de'pa namadeceng tetti'na temena, mabbissani. Belum keluar semua air kencingnya sudah cebok. Cebok saja masih disiksa di dalam kubur. Apalagi kalau tidak cebok. Jangan sampai engka santri orowane maseke temena de' gaga wae. Gangkanna mappajoci bawang nainappa nagetti-getti. Paccalla ri laleng kebburu rilolongengngi. Nabi meletakkan pelepah kurma di atas kubur. Makkeda sahabat, "Aga bettuanna iyaro?" Makkeda Nabitta, "Saya berdoa kepada Allah, semoga siksanya diringankan sampai pelepah kurma ini kering." Iyaro haddese'e natiwi i to panritata lettu Sulawesi, ternyata de' gaga pokok koroma. Gangkanna mappikkiri tomatoatta, aga naro kira-kira passullena. Gangkanna dihadirkanlah bunga untuk ditabur di kubur. Sitongenna iyaro passullena palapa koroma maricae. Naengka magatosi naribolo wae, nasaba yelorengngi marica tongeng. Ipaddoangeng, mengapa air disiramkan? Doa, mudah-mudahan orang yang ada dalam kubur ini diberikan kesejukan oleh Allah sebagaimana sejuknya air yang disiramkan ini. Iyanatu saba'na ku lokaki massiara kuburu, de' tu gaga tau lo massiara kuburu nawenrede-rede natiwi. Wecekke tu ritiwi, itu doa sebenarnya. Oleh karenanya, iyana hedenre paling tidak anak-anakku semua santri, selalulah pergi menziarahi kuburannya gurutta. Kalau bisa rutinkan setiap hari Jumat. Tungke-tungke Jumat. Engka ga dasarna? Engka. Makkedai pangulutta Imamul Baihaqi, riwayat Imamul Baihaqi di dalam kitabnya Syu'abul Iman, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man zara qabra walidayhi au ahadihima." Siapa yang menziarahi kuburan kedua orang tuanya atau salah satu dari keduanya, kulla jumu'atin, setiap hari Jumat, ghufira lahu, maka dosanya akan diampuni, wa kutiba barran, dan dia dicatat sebagai anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Makkeda Nabitta, "Man zara qabra walidai," siapa yang menziarahi kuburan kedua orang tuanya, au ahadihima, atau kuburan salah satunya, kulla jumu'atin, setiap hari Jumat, ghufira lahu, dosanya akan diampuni, wa kutiba barran, dan dia akan dicatat sebagai anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Oleh karenanya, de'na magaga ipancaji wiri ri anak-anakta yae. Tungke-tungke juma naloke siaraiwi kuburu'na gurutta. Pura massempajang subuh, kasi kullepa baca-bacangi paddoangeng sebagai laleng kita menjalin hubungan dengan Al-Mukarram almarhum Anre Gurutta. Paling tidak inilah cara kita berbakti kepada beliau setelah beliau berpulang ke rahmatullah. Saya kira iyanaro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi'ewe. Ala kulli hal, Anre Gurutta sudah pergi meninggalkan kita semua. Tapi pastinya Anre Gurutta meninggalkan pesantren ini sebagai amanah kepada kita semua. Mudah-mudahan iyae pesantrenta bisa terus eksis dan bisa terus besar dan berkembang sekalipun Anre Gurutta sudah tidak lagi bersama dengan kita. Tapi pastinya secara fisik beliau tidak bersama lagi, tetapi semangat dan doa-doa beliau tentunya selalu menyertai kita semua. Saya kira demikian yang sempat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma yanfa'una. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Marratan ukhra ila ruhi syaikhina almarhum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian acara ceramah takziah yang telah diantarkan tadi oleh Gurutta Ustaz Doktor Pemuda Muhammad Agus Sakai. Kepada Ustaz bersama keluarga kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mari kita tutup bersama dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.